Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj ywg sawv daws. Ntawm no kuv Huab Ntxoov Lis yuav los tham ib zaj dab neeg muaj lub npe hu tias Ncwb. Thaum ub muaj ob niam txiv, ces tus niam mas yog ib tug neeg uas siab luv luv thiab siab twm twm xeeb, ces cem tus txiv. Tus txiv ua qeeb xwb los nws cem, tus txiv ho ua tsis raws nws siab li cas los nws cem. Nws cem cem tus txiv ces yuav noj ib qho dab tsi tus txiv nrhiav tsis tau los nws yeej cem li na. Ces nyob nyob muaj ib hnub ces tus niam ho muaj ib qho me nyuam rau hauv plab ces tus niam txawm hais rau tus txiv hais tias, Koj txiv, ua cas kuv muaj plab me nyuam no es kuv yuav mus nqhis me noog tuaj tes me noog tuaj taws nyob zoo nuj xiab 19 chaw, nqhis me noog tuaj taws me noog tuaj tes nyob zoo nuj xiab 19 ceg. Koj puas mus nrhiav tau los rau kuv noj? Ces leej txiv txawm hais tias, Ob, yog tias koj nqhis no ces cia kuv mam li mus nrhiav los rau koj noj. Ces leej txiv mus txua tau ib rab hneev thiab zob tau ib teg xub, ces leej txiv txawm los hais rau leej niam hais tias, Koj niam, yog koj nqhis me noog no ces cia hnub no kuv mus yos seb puas tau noog los rau koj noj. Ces leej txiv txawm mus tua noog ces mus ib hnub ces lub hnub qaij nrus pog tim npoo roob ces leej txiv mam rov qab los txog tsev. Ces leej niam txawm hais tias, Koj twb los lawm los? Ces leej txiv tias, Los lawm. Koj los no koj puas tua tau noog los rau kuv no? Ces leej txiv txawm tias, Ob, koj niam, mus yos yos ib hnub es twb tsis pom li, tua tsis tau, kuv mus pom ib tug niag ntoo loj loj es tuaj ib cav niag nceb, es kuv mus de tau ib co niag los rau tom hnab tom ko na, es koj muab ua rau koj noj daws nqhis ua ntej es tag kis kuv rov qab mus nrhiav dua. Ces leej niam txawm cem cem leej txiv hais tias, Ub yuj, mus ib los mus de tau cov niag nceb xwb yuav los dab tsi no? Cas tsis tua tau noog rau es mam los, yog de tau nceb xwb ces txhob los. Ces txawm cem cem tus txiv ces tus txiv chim chim tus txiv txawm pw. Hmo ntawd ib hmos tag kis ces tus txiv rov qab sawv tsees ces tus txiv rov qab hais tias, Ub, cia hnub no kuv rov qab mus tua noog seb puas tau los rau koj noj. Ces tus txiv txawm hais tus niam hais tias, Koj nyob no ces koj txhob mus ua teb es tos kuv los wb mam li mus ua. Ces tus txiv mus lauj, tus txiv mus ces mus mus lub hnub qaij nrus pog tim npoo roob thiab, tus txiv kuj mus tua tsis tau thiab lauj. Ces tus txiv xav hais tias, Ab, yuav los tsev los nws ho xav hais tias, Nag hmo kuv twb nrhiav tsis tau, nws twb cem cem kuv hais tias, yog nrhiav tsis tau ces mus txhob los no ces zaum no yog tsis tau thiab yog kuv tseem mus ces ntshe nws yuav cem kuv thiab ces, ab, ntshe kuv tsis mus kuv yuav nyob ciaj dab ciaj rog rau lub zoov no kuv yuav tsis mus lauj. Ces leej txiv txawm cia li nyob rau lub hav zoov ntawd lawm. Ces nyob nyob tom qab no tus niam tos tos los tus txiv tsis los lawm. Ces tus niam twb ho yug tau tus me nyuam twb ho txawj txawj mus ua si lawm. Ces tus me nyuam mus nrog luag neeg zej zog tej me nyuam ua si ces lawv cem cem hais tias, Ub, koj es yog niag ncwb twb tsis muaj txiv, peb tsis nyiam koj, koj txhob tuaj nrog peb ua si lawm. Cem cem tus me nyuam ces tus me nyuam quaj quaj ces tus me nyuam txawm los txog tsev, los khawm nkaus tus niam xub ntiag ces txawm los hais rau tus niam hais tias, Ua cas kuv loj hlob luaj li no es kuv twb tsis pom kuv txiv, es tus twg los pheej cem hais tias kuv yog niag ncwb tsis muaj txiv no, es kuv noog koj seb kuv puas muaj txiv no kuv niam. Ces leej niam hais tias, Ub, me tub, koj muaj txiv na, koj muaj txiv. Thaum ub kuv muaj koj rau hauv plab es kuv nqhis me noog ces kuv hais kom koj txiv mus tua noog no ces koj txiv txawm mus tua noog rau kuv noj ces mus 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 ces mus tua tsis tau ces de tau ib co niag nceb los xwb ces kuv cem cem koj txiv hais tias yog mus es tua tsis tau no ces txhob los lawm, yog tua tau ces mam los no ces zaum tom qab ces koj txiv mus ces koj txiv tsis paub hais tias nws tua tau los tsis tau, ces nws mus ces nws cia li tsis los lawm. Ces tus tub thiaj li hais tias, Ob, yog li ko ne, yuav ua cas thiaj mus txaws cuag kuv txiv? Ces nyob nyob tom qab ces tus tub twb loj tiav hluas lawm ces tus tub mus noog Yawm Saub hais tias, Yawm Saub, koj puas paub thiab koj puas pom hais tias kuv txiv nyob qhov twg es thiab kuv puas muaj txiv no? Ces Yawm Saub txawm hais tias, Ub, koj muaj txiv hos, koj muaj txiv thiab koj txiv mas mus nyob rau ib lub tiaj zoov, mus ciaj dab ciaj tsov rau lub tiaj zoov ntawd lawm lauj. Ces yog koj yuav kom koj mus raws cuag koj txiv no mas, koj yuav tsum tau mus ntaus mus tooj mus hlau, mus ntaus riam ntaus txuas, mus npaj me ciaj me rauj tej mas koj thiaj yuav mus raws tau koj txiv os. Ces nws txawm los lauj, nws txawm los txog ces nws txawm los npaj tau tej riam txuas me mus tooj mus hlau tej tag ces nws yuav mus nrhiav nws txiv no ces nws niam txawm hais tias, Me tub, yog koj yuav mus nrhiav koj txiv no mas koj yuav tsum tau mus txiav xyoob coj los txua ib lub raj. Mas thaum koj mus txog es koj mus nrhiav koj txiv es koj txiv nug koj hais tias koj leej twg no mas, koj yuav tsum tshuab raj rau koj txiv mloog mas koj txiv thiaj li tsis ua phem rau koj na. Yog tsis ua li mas tsam koj txiv tsis paub tias koj leej twg no ces koj txiv yuav ua phem rau koj. Ces tus tub txawm los ces tus tub los npaj tau tej nyuag mus tooj mus hlau tag ces los txua tau lub raj ces nws txawm mus lauj, nws mus nrhiav nws txiv ces nws mus mus, ces nws mus pom ib tug niag npua teb ces nws mus hais rau npua teb hais tias, Npua teb, koj puas pom kuv txiv nyob qhov twg? Ces npua teb tias, Ub, kuv tsis pom koj txiv lauj, es koj txiv yog leej twg mas? Ces nws hais tias, Ub, kuv mus noog Yawm Saub mas Yawm Saub hais tias kuv txiv mas yog ib tug niag cab qav sua kauv nyob rau pog nram ib lub tiaj zoov no, koj puas paub tias nyob qhov twg? Ub, kuv tsis paub thiab lauj li ko na. Koj ho sim mus tom ntej koj mus noog seb puas muaj neeg paub. Nws mus mus ces nws mus pom ib niag kauv, nws mus hais rau niag kauv tias, Kauv, koj puas paub es kuv txiv nyob rau qhov twg na? Ces kauv tsis teb nws li. Ob, hais li cas kauv tsis teb ces nws txawm rawv nkaus nws tsab ciaj, tais nkaus kauv pob ntseg ces nws txawm rho loo rauj yuav roo kauv taub hau ces kauv txawm quaj ib suab nrov nrov ces kauv tias, Ub, kuv ua cas rau koj es koj yuav muab kuv ntaus no? Ces nws txawm hais tias, Ub, kuv noog koj hais tias seb koj puas pom kuv txiv na, es koj txiv ho yog leej twg mas? Kuv txiv mas, kuv mus noog Yawm Saub mas Yawm Saub hais tias kuv txiv mas mus ciaj ua niag cab qav sua kauv rau pog nram ib lub tiaj zoov lawm no, es koj puas paub tias nyob qhov twg no? Ces nws txawm hais tias, Ub, kuv tsis paub thiab lauj. Kuv tsuas mus ncig txog ib zaug rau nrad xwb tab sis mas kuv tsis paub tias nyob rau qhov twg. Tab sis lub tiaj zoov koj hais ko mas nyob deb heev ub. Ces nws ho rov qab mus mus, ces nws mus pom ib tug niag ntxhw, nws txawm mus hais rau ntxhw, hais npaum cas los ntxhw tsis teb li, ces nws txawm rawv nkaus nws tsab ciaj los tais nkaus pob ntseg ces yuav rho mus hlo nkaug no ces ntxhw txawm quaj ib suab ces ntxhw tias, Ub, es koj yuav hais dab tsi rau kuv es koj yuav muab kuv nkaug no? Kuv noog koj seb koj puas pom kuv txiv nyob rau qhov twg, es koj txiv yog leej twg mas? Kuv txiv mas mus noog Yawm Saub mas Yawm Saub hais tias yog mus ciaj ib tug cab qav sua kauv los yog mus ciaj dab ciaj tsov rau ib lub zoov lawm no koj puas paub? Ub, kuv Kuv kuj tsis paub thiab, tiam sis mas thaum i mas peb mus ncig txog pog nram ib lub tiaj zoov loj loj mas mus pom ib lub tsev nyob rau pog nrad na, tus tsiaj es nyob rau lub tsev ntawd mas koj mus txog mas lub sij hawm thaum uas lub hnub khaum kiag pog tim npoo roob es lub hnub qaij nrus pog tid mas nws yuav nyooj los na, nws los nkag rau hauv lub tsev hauv. Mas peb pom li ntawd seb tus ntawd puas yog koj txiv xwb lauj. Ces nws txawm tso ntxhw ces nws txawm mus ces nws mus mus ces nws mus txog rau lub tiaj zoov ntawd lauj. Lub tiaj zoov ntawd mas loj loj, me xyoob me ntoo mas tsheej puag xwb, tsheej puag tsheej ob peb puag ntoo loj loj ces nws mus ces nws mus pom lub tsev ntawd ces nws txawm nkag rau hauv lub tsev hauv ces, ub, luag mus ciaj dab ciaj tsov lawm ces tej vaj tej tsev luag tsis rauv taws ces tsev tsis sov li, tsev txias zias xwb ces nws txawm nkag plaws ces nce kiag mus nyob rau saum nthab tod. Ces ua cas leej txiv los lauj, nws nyob tos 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 ces lub hnub khaum nkaus puag tim npoo roob ces leej txiv los ntag ces leej txiv nyooj ua av deeg daws ces leej txiv nkag plaws hauv tsev ces leej txiv txawm nia ntshaw ntshis, leej txiv tias, Ub, sim zeej tus dab tsi es yuav los nkag rau hauv kuv lub tsev no? Yuav nqe txawm nqe los ntag lauj. Seb yog leej twg ntev ces peb ya lus ces ob ya kiag xwb na. Ces tus tub ces tshee tshee, niag tsaus ntuj zuag thiab ces saib ces tib ce plaub dub nciab hauv xwb lauj. Ces leej tub ces tshee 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 quaj zuj zuav ces txawm hais rau hais tias, Ub, thov koj lauj, thov koj xob tom kuv, kuv yog koj tus tub. Ces leej txiv txawm nyooj laws hais tias, Ub, kuv los nyob laus li no rau hauv lub zoov no lawm, kuv tsis tau muaj ib tug tub qhov twg na, cas koj hais tias koj kuv tus tub no mas? Ces nws tias, Kuv yog koj tus tub, yog hais tias koj yuav tom kuv no ces cia kuv tshuab ib zaj raj rau koj mloog tso. Ces tus tub txawm tshuab kiag zaj raj hais tias, Pw pw le, pw lwg ncab, thaum ub cwb niam muaj cwb rau hauv plab, cwb niam nqe nqe mi noog tuam tes mi noog tuam taw, nyob hav zoov kaum cuam chaw, pw pw le, pw lwg ntwg, thaum ub cwb niam muaj cwb, cwb niam nqe nqe mi noog tuam taw mi noog tuam tes nyob hav zoov kaum cuam ceg. Tas ces leej txiv txawm mloog mloog ces leej txiv hais tias, Ob, es koj niam yog kuv tus tub ntag? Ces nws quaj quaj nws tias, Yog, kuv yog koj tus tub. Kuv yog koj tus tub es koj tuaj mus nrhiav noog rau kuv niam noj lawm es koj mus koj cia li tsis los lawm. Es twb yug tau kuv, kuv twb luaj no lawm es kuv tuaj raws koj rov qab. Vim hais tias kuv tsis muaj txiv ces luag saib tsis taus kuv ces kuv thiaj li tuaj nrhiav koj, tuaj raws koj rov qab mus ua kuv txiv os. Ces leej txiv hais tias, Ob, me tub, xob quaj, cia li nqes los, nqes los wb mam tham es seb muaj dab tsi. Ces tus tub thiaj li nqes saum nthab los ces ob txiv tub sib qawg quaj sib qawg quaj, ob leej txiv ces mus nyob nyob rau lub tiaj zoov ntawd, leej txiv twb tej tes tej taw twb mus ciaj dab ciaj tsov ua li luag hais, mus ciaj tes taw tsiaj tag lawm, ho cev neeg cev nqaij los yeej tuaj ib ce niag plaub lawm thiab ces tus tub txawm quaj quaj hais rau tus txiv hais tias, Kuv txiv, txawm yuav zoo li cas los koj yog kuv txiv, koj cia li nrog kuv rov qab. Koj tsis nrog kuv rov qab luag saib tsis taus kuv thiab. Yuav ua kev dab kev qhua los kuv tsis txawj ua, es koj nrog kuv rov qab mus, koj mus pab kuv ua. Ces leej txiv quaj quaj, ces leej txiv txawm hais tias, Me tub, kuv tsis mus lawm. Koj niam phem phem, koj niam cem cem kuv es kuv twb los ciaj dab ciaj tsov li no tag, tej ces niag plaub tuaj kub tuaj kaug li no lawm ces kuv tsis mus lawm na, es koj mus xwb os mog. Ces tus tub txawm quaj quaj, ces tus tub tias, Tsis tau, ua li cas los kuv tuaj raws cuag koj lawm ces koj yog kuv txiv ces koj yuav nrog kuv rov qab. Ces tus tub tus txiv txawm hais tias, Yog koj tsis paub kev dab kev qhua ces kuv qhia koj xwb, koj mus koj mus ua rau. Los tus tub hais tias tus tub tsis txawj li, hais npaum cas los tus tub tias tus tub tsis paub, ua tsis tau ces leej txiv hais hais tsis yeej tus tub ces leej txiv txawm ua ib siab nrog tus tub los. Ces los los, ces los txog tsev na, ces leej txiv txawm hais tus tub hais tias, Me tub, kuv twb tsis zoo li nej lawm es kuv twb tsis noj li nej noj lawm ces kuv niag ciaj dab ciaj tsov tuaj ib ce niag plaub zoo li no lawm ces koj mus rau hauv tsev es koj muab kuv khi rau ntawm no xwb, kuv nyob ntawm qab tsib taug no xwb, kuv tsis mus hauv tsev lawm. Ces niag tub txawm muab leej txiv ntawd khi rau ntawm qab tsib taug cia ces tus tub txawm los rau hauv tsev ces leej niam tias, Au, me tub, koj mus ntev ua luaj no es koj mus tau npaum li no lub hli lawm, es koj puas mus raws cuag koj txiv na? Niam, kuv mus raws tau kuv txiv los lawm. Es koj txiv nyob rau qhov twg no? Kuv muab kuv txiv khi rau nram qab tsib taug nrad. Ces leej niam txawm hais tias, Nyob qhov twg kuv sim mus saib soj, ua cas tsis los tsev? Tawm plaws mus xyuas ces leej txiv tuaj ib ce niag plaub tuaj kub tuaj kaug lawm ces leej niam txawm mus txog ncua ces leej niam txawm nto niag txiv tias, Phij, ua cas es koj yuav mus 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 koj yuav mus ciaj tej ce niag plaub es tuaj kub tuaj kaug li ko es koj tseem yuav los dab tsi na? Cia li khiav mus. Ces tus txiv quaj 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 ces tus txiv nti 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 ces txoj hlua plam plaws ces tus txiv rov qab khiav lawm lauj. Tus txiv rov qab khiav mus lawm. Mus txog rau lub tiaj zoov lub tsev pog nram ub ces tus txiv rov qab mus nyob rau nrad lawm ces tus tub tawm plaws tuaj xyuas ces tus tub hais tias, Kuv niam, kuv txiv ne? Ho yau, mus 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 es mus coj tau tej tug niag tuaj kub tuaj kaug los es tuaj tej ce niag plaub li ntawd yuav txaj muag rau zej rau zos, kuv cem cem ces khiav lawm. Ces tus tub quaj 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 ces tus tub tias, Kuv niam, cas koj yuav siab phem luaj? Koj twb cem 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 kuv txiv, kuv txiv twb mus ciaj dab ciaj tsov tag. Kuv mus ntxias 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 mus hais tau kuv txiv los txog es koj tseem rov qab cem kuv txiv rov qab khiav mus dua. Es kuv twb tsis muaj txiv, luag twb saib tsis taus kuv es koj tseem yuav cem kuv txiv rov qab khiav lawm thiab. Ces tus tub rov qab quaj ces rov qab raws leej txiv lawm thiab lauj. Mus txog rau pog nram leej txiv lub tsev. Ces ob txiv tub mus sib qawg quaj sib qawg quaj ces leej tub rov qab hais tias, Kuv txiv, koj rov qab mus, koj rov qab mus ua kuv txiv. Kuv niam txawm cem cem koj los koj yog kuv txiv ces koj rov qab mus, mus nrog kuv nyob, es kuv mus ua lub tsev rau koj nyob. Ces tus txiv hais tias, Ob, me tub, kuv tsis mus lawm na. Kuv twb tsis noj li nej noj lawm, kuv twb tsis hnav li nej hnav. Kuv nyob nyob kuv twb los ciaj dab ciaj tsov, tuaj kub tuaj kaug, tuaj tej ce niag plaub li no lawm ces kuv hais rau koj kuv tsis mus lawm, es koj yuav kom kuv mus no ces ntshe kuv muab kuv ib tug kub no rau koj, muab ib sab kub no rau koj es koj nqa mus. Koj xav tau nyiaj los koj muab rau rau koj hub nyiaj ces koj muaj nyiaj. Koj xav tau kub los koj muab cia rau hauv koj lub hub ces koj yeej muaj kub. Es koj xav tau qoob tau loo los koj coj mus cia rau tom koj tej txhab ces koj yeej yuav tau qoob tau loo, tau noj tau haus mog. Koj niam phem phem, koj niam cem cem ces kuv tsis mus lawm. Ces Tus tub hais npaum cas los tus txiv tsis los lawm ces tus txiv txawm muab tau ib sab kub rau tus tub ces tus tub txawm rov qab los tsev. Los txog tsev ces leej niam txawm cem cem hais tias, Koj mus raws no koj puas mus coj tau los na? Ob, niam, koj phem phem koj cem cem kuv txiv ces kuv txiv mus lawm ces kuv mus hais kuv txiv tsis los lawm. Es kuv txiv muab tau ib sab kub los rau kuv hais tias kom kuv nqa kuv txiv tus kub ntawd coj los cia ces kuv khwv nyiaj los tau nyiaj, khwv kub los tau kub. Yuav coj mus rau txhab qoob txhab loo los kuv yuav muaj qoob muaj loo noj tsis tag haus tsis tag no es kuv muab nqa los tso rau hauv txaj hauv kuv hub hauv lawm no ces tus niam txawm nkag plaws rau hauv txaj mus tshawb tus txiv sab kub no ces tshawb tsuag tsuag tej me khaub ncaws tej me ub no ces ub, txwm niag kub ntawd tawm plaws ces ya plaws mus nkag plaws nram txhab nplej. Ces leej niam tawm plaws caum qab mus tshawb tsuag tsuag mus daus cov niag nplej ces tus niag kub tawm plaws ya mus rau tom txhab dib. Mus tshawb tsuag tsuag tom txhab dib ces ya nkag plaws rau txhab taub ua li ntawd ces ua ua ces tus niag kub nyob tsis tau lauj, ces tus kub rov qab ya mus rau pog nram leej txiv lawm. Ya mus rau leej txiv ces tus tub ho rov qab nug leej niam hais tias, Es koj muab kuv tus kub rau twg lawm thiab? Ces leej niam tias, Kuv muab tshawb saib na cia li ya lawm thiab ces kuv caum caum tsis tau ces tus kub twb rov qab mus nruab dhos rau leej txiv taub hau lawm ces tus tub mus raws tau ces tus tub txawm quaj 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 rau leej txiv ces leej txiv tias, Ob, me tub, thawj zaug kuv mus los koj niam cem cem, zaum ob no kuv muab kuv sab kub rau koj los koj niam tseem ua li no thiab ces ntshe kuv yuav tsis muab rau koj lawm mog. Kuv tsis muab rau koj lawm, tab sis yog koj mus ua neej nyob es koj mus koj khwv tsis tau dab tsi los koj tuaj nug kuv, koj ho ua tsis tau dab tsi los koj tuaj nug kuv, kuv mam qhia koj, kuv mam li pab koj. Es kuv yuav tsis rov qab thiab kuv yuav tsis muab sab kub rau koj lawm mog. Ces tus tub txawm los lauj, tus tub los ces tus tub tsis paub dab tsi los mus nug leej txiv, qhov twg tsis txawj los nug. Ces tus tub los ua ib tug neeg uas ntse luag zej luag zos qhuas lawm ces tom qab no tus tub ho los yuav poj niam. Muaj poj niam tag ces lub neej thiaj los txaus li ntawd lawm. Ces thaum kawg no kuj thov ua tsaug rau tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom phooj ywg sawv daws uas nej los nrog kuv mloog ncwb zaj dab neeg ntawm no na.